Блатгурт муниципал кылдытэтысь Выль Алнаш гуртын гинэ татчыозь оже быремъёслы синпелетсы ӧй вал на. Гурт калыклэн буре ваён синпелет лэсьтыны мылкыдыз вал, уго ож бусыын трос чыжы-выжыоссэс ыштӥзы. Табере быремъёслэн нимъёссы кема аръёслы тодэ кылёзы. Ӟеч уж памятник лэсьтон бордын асьсэос ик гуртоос тыршо. Выль Алнашысь кошкизы войнае 68 адями. Соос пушкысь бертӥзы 33-ез гинэ, остальноез кылизы отчы. Каждый гуртын вал ни лэсьтэмын, ну, бывший большевикын, каждыезлэн вань, ми мырдэн-мырдэн бичаськыса, тани маны карим, лэсьтӥм. Кемалась турттӥсько вал ни лэсьтыны, но ӧм быгатэ. Памятник бордын ужъёс кылем арын ик мытэмын вал. Кисьтӥзы фундамент, кирпич басьтӥзы но мемориал из вылэ нимтулъёсты гожъязы. Ужъёсты вормыны луиз огинэ кариськыса. Юртлы быдэ 1000 манетэн бичаськизы. Люкам коньдон борды элькун юрттэт сётӥз. Быгатӥм бичаны 50 000 манет. 50 000 манет, со вӧзы ми 50 000 манет ещё басьтӥм субсидия по программе самообложения граждан. То есть субсидия с Удмуртской Республики 50 000 манет, тани со уксёен памятник пуктыны кутскиськом. Синпелет Вормон нуналлы дась луоз. Сӥё-дано усьтонэ быдэс гурт калык пыриськоз. Быръемъёсты буре вайыны соос нырысьсэ огинэ асьсэ гуртазы люкаськозы. Борис Петров, Елена Буховская, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».